Pasahathon ma hita. Jadi, atik bona adong sipasahatonmuna hata. Ndang pola, hami ma langsung. Oke. Jadi di Ujang, na pasahathon. Jadi songon i ma di hamu saluhutna raja ni pamoruonnami, Raja Sitorus. Tarlumobi ma antong di ho lae dohot ibotongku, dohot di berenami si Enjo Jeremia Sitorus. Di tingki on di las ni rohanami, ro do hami hulahulamuna Raja Toga Sitompul, laho pasahathon dengke sitio, asa tio ma antong angka mual jumpangonmuna tu joloan ni ari on. Dengke simudurudur, asa mudurudur ma angka na uli na denggan, mudurudur angka las ni roha dohot angka rejeki. Dengke sahat ma on, asa sahat ma na uli na denggan tu hamu saluhutna amangborungku, tarlumobi ma di lae dohot itongku dohot di berengku si Enjo Jeremia Sitorus. Asa songon hata situatua ma dohonon, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna, molo tung pe songon on na boi patupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu.